road access. So with road access, you need an on-time device, and this, I think, this is one of the unique features that we have, and it's really, really good. So again, setting up, you'll just you're almost ready to go. And today I'm not gonna connect this because frankly I told me many times with OEP there. So just connect here and then you switch this one on and then scatter. This helps in terms of reducing scatter, and that's it. Again, like I say, it's an easy in and out setup, and there's no warm-ups like the previous X-ray user thing. This uses a SRFU and also a signal type. So this is the active area. So this is going to be, and I have to say, the previous version compared to this one, it's much thinner on the imager, so you can access more areas. And I have seen cases where people ask the space between the pipes are a bit tight, but again, this helps in terms of like accessing where it's necessary. So weight-wise, it's 6 kilos, and it's easier than you scan the pipe. 21 inches, we can go down to smaller pipes. As we know, CUI doesn't happen on just big pipes. We go like so you can reduce the diameter. The biggest one, and okay, it's always the case where people ask, what's the biggest diameter? And at the end of the day, sometimes you don't apply to those big pipes. And talking to some corrosion engineers, they were saying small bore pipings are where all a lot of like the corrosion CUIs are happening. So again, I think we're covering a lot of that stuff. But yeah, it's nothing wrong with asking what's the biggest. So the opening is 21 inches, so you can cover including station. Remember that it's including station. Again, you see this rating here, and here. It helps in terms of moving your handle so that you can take this one out here and here. So it's very easy on the arms. It depends on your feeling. Before this, it was always at here, just two handles, 2 points of like locating the handles. Now we add on extras. Anyone wants to? Yes, can you show what happens if you have two pipes that are close together? How do you thread it through? All right. So this one, it has the ability to like, and then you can always, after you go past that tight area, and then you can go. It's easier rather than it's being fixed. You can scan like this also. It's usually because the pointer, the X-ray will be coming up from here, and yeah. Because earlier, if you noticed, we have a targeting laser, and also it's going to show a live video before you trigger the X-rays. Miss something? Then if you want to scan a bigger pipe, go ahead and open it up. And then you can tilt the imager out a little bit. Tilt it. Yeah. Some extras. All right. And then, yeah, some extras. So basically, we're trying to catch the tangential area. So again, but it's going to be images, some distortion, right? The image will be distorted a bit, but at least you can see the surface on the monitor. Yeah. Anyone wants upper side? Yeah. Usually, depending on the clients,
they're focusing on the 6 o'clock, 12 o'clock, and if they pass, they went. Some asset owners they say, okay, we want, let's say 6 o'clock, that's it, you scan everything. The fuel inside the pipe can scan also. There's no problem with that. It's lifelines wouldn't be an issue. So where this is really good compared to Edify is 2 inch and less. Yes. So Edify 2. Positive current, yeah. Yeah, pulsated pack. Especially on condensate takeoff lines, this is the most effective way for CUI screening. Because we've seen cases where with pulsating current, 3 inches and above, it's solid. But the minute smaller diameter, maybe the engagement of this probes signals is not really there. It's not really fully catching everything. It might give you a missed call. So again, I'm not saying this is the entirety of everything, but again, a combo between pack pulsating current with this one covering medium-sized pipes and the smaller small bore pipings, 3 inches and below, we covered with. How to know the inner side corrosion and outside? It's always going to be the surface corrosion. It's not going to be able, the 70 kV X-ray here wouldn't penetrate the internal. So basically, it's just showing you the difference of density between the surface of the pipe itself. It's going to be blocked. The pipe itself is going to block the radiation, and then the difference between the insulation area and the cladding. So the less density, so that's why you see the lighter density and the darker, the higher density. So again, in between, those are the surface. It's inverse. The image is not similar to like normal RT. The darker one is the higher the pipe itself. The lighter one is the insulation. It's inverse. Right. Again, when you scan everything, you start to like understand. So again, this will help you with operators usually with any RT technique. 2 operators. So one guy will be scanning, and the other guy will hold this. And we have the accessory pilot eye. At least one guy at least know the scanner, can know where he's pointing, and one guy can monitor the result. And again, similar to this one. I'm not gonna do it. I'm not gonna. Anyone? You see? Just pick it up. Just one guy saw one guy. He's not gonna. He's gonna be there. So you can record movies, or you can record still images, and you can name the pipe that you're inspecting, and it'll keep adding numbers. So where you're taking an image, it captures it. Based on your PNID or all these everything. So the reason that you can see this part here is so you know what you're shooting. What they do in the United States is they will write something on the pipe like a marker, and then they snap a picture of it, and they scan, and when they're done, they take another picture through the imaging camera, so you know exactly what section of the pipe was just scanned. Right? Showing the. It's just a camera actually. It's an X-ray camera. Yeah. It's an X-ray video camera. More or less. I'm oversimplifying, but yeah, that's it's a X-ray camera. So it can either, depending on the asset owners, some asset owners like still images, some asset owners love video recording. So depending on who you're working with and what they're looking for, yeah, some of them would read, but who has time to like watch thickness is good. Job thickness is good. So it's more on cladding side, right? So the stainless steel cladding would be a bit
You can shoot through 2 millimeters Yes. of stainless Yes. or steel. Still, Aluminum, you will could be go. You could go. yeah, go through it. So some of the, not to say limitation, you'll find some restriction when it comes like different cladding. But so far, in terms like the normal insulation material that you use, mineral wool or calcium silicate, it'll go through, no problem. Unless you find those composite state of R&D stuff, which I don't see often on site. Sometimes really thick Kevlar is tough to shoot through. Yeah. Fireproofing through insulation, yes. No problem. I've done demos in Petronas in Malaysia. They were like throwing us some samples. We were able to see the lamination between. But if you have a specific application of something that you'd want to see, rather than shipping a unit out there and you getting it all the way out there and it doesn't work, just ask us, and we'll shoot it in our lab and show you what the picture looks like. So you can say, I like it, this is good, or that's a little too dark. The fireproofing about the spherical lake. Spherical storage tank. Yeah, it's tough to shoot tanks. It's more on piping right now. It's Column. yeah, column is okay, but shooting around a big tank, you don't. Yeah, you can't. Yeah. Is there any option to increase the KV or? If we go up more than 70, it wouldn't be a handheld device anymore. So that's why we're working with a handheld device. So we're stuck at 70 right now. But from a safety perspective, that's a great question, right? If you are shooting really simple, small, like condensate pipes, condensate takeoff lines, you don't need 70 kV. You can take it to 50, 55 kV. There is open. And you can set it so your operators can't turn it to or go right into 70. In America, they're all cowboys. They're like, woohoo, more. They'll just go right to 70 kV, right? So they have like 3 settings for the current and also for the voltage, high, medium, low. But you can customize it to be whatever you want for settings. It's no longer those like analog tubes anymore. So this is digital, so you can tweak the setting. So yeah. Right. What else? Again, alternative installation. So the image stabilizer. I think it's we didn't bring one here. My fault. But the image stabilizer is important from the perspective that, especially if you're doing long runs, to be able to set it nice and steady on the pipe and roll it. It's really, really good. You get really better image quality versus an operator going like this. And if you're watching the video, you're like, whoa, tough to watch over time. But for recording, for being able to see a really good image, especially for asset owners, that's the way to go. He was showing the picture of the fireproofing on the legs of the spear tanks. Yeah. This size should be. If you send me the information about what type of insulation that is, like what the brand is, we can shoot something for you and show you the image. We can mock a sample back in the States and then send you. Rather than bringing everything and then suddenly it doesn't work like that. Right. At least we can try it back home first. All right, so easy, right? Basic, not to say basic, it's quite a neat piece of equipment, but we try to make it as simple as possible for people to operate, to go in and then do their job. So again, this one, I think the features of the ergonomics, the ability to collapse everything into a solid, a small package, and also the improvement on, I think the XRF tube and also the CMOS. I think it gives us a better product in terms of POD, probability of detection. That's, I think, the key where we need to say, we've improved this compared to previous versions. Yeah, image quality was there, but it never hurts to get something better, right? So 70
74.8 microns. That's up there. That's great. Yeah. If you, again, just to repeat, you cannot size, you cannot do, but you can estimate. Yeah. So if you know that the pipe is, this round, right, from here to here, if you put a B set of wires right there, and you would snap a picture of the X-ray of the B set, and then you were to scan, and you wanted to know just generally estimate what it is, you can measure that, then measure the next image, and you'll know the flaw size. Backup battery would be with the batteries. This 2 Milwaukee batteries is off the shelf, and also we don't buy them from Fredow's. Buy your own. Buy your own. So Normal again, battery. normal battery. We want to like make sure that local, you can source it locally just in case. We don't want to suddenly you're down because the battery's out, and then you have to like wait from us. Like it's just we want to like make it flexible for you guys. As long as it's the same spec, you can source. This is like off the shelf batteries over here, but this battery you can make it lighter. Actually, there's like thinner batteries. You can buy it your local Milwaukee, but the life would be a bit shorter in terms of like work-wise. But this one is solid 8 hours shift. Should be enough, and Between the two. So again, you have the charger. It's fast charging. Charge it during in between shift. Should be fine. And I think batteries. And in terms of like storage, you can either store everything on the tablet that we record, or you can just also internal memories on the device. So 2 options. For using this, we need a government approval or just you can use it? That will be on-prem drive to answer for Thailand. I know that in Malaysia, Indonesia, because In the US, you have to be a carded radiographer. yes, in Malaysia, it's a not RT operator, but at least a radiation worker. You go for those like 5 days courses, you get your film badge, and then you can operate the device. But it doesn't hurt to call in an approved RT level 1 or level 2 operator. Then. So in terms of like regulatory in Malaysia, this falls under gauging. So it's a bit looser in terms of like getting your license. It's not a full-fledged camera or like X-ray machine unit. So it's, but I'm not gonna say anything about Thai regulators. They might be the regulation over here might be tighter, or so it depends on. Refer to this. Yes. So. ครับผมก็ในส่วนของ Open Vision นะครับผมที่เป็นโมเดลใหม่นั่นคือโมเดล HD นะครับก็คือตัวดิสเพย์ตัวนี้ครับมันเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่เป็น e-mode ใช่ไหมครับมันภาพที่ได้มันก็จะคมชัดเวลาเราดูจากภาพที่เราสแกนนะครับเราก็จะเห็นว่าตัวนี้มันเป็นดีเฟกต์แบบไหนสเกลโพซิชั่นแบบไหนมีพิตติ้งไหมนะครับเราก็จะเห็นตัวภาพของตัวดีเฟกต์ต่างๆที่เกิดจากตัว installation ที่ทำให้เกิดความเสียหายที่เป็น corrosion under installation นะครับผมก็จะเห็นว่าตัวเครื่องตัวนี้นะครับอย่างที่คุณเฟราบอกก็คือมันเป็นเครื่องที่ handheld สามารถติดตั้งได้ง่ายนะครับผมกระทัดรัดเวลาเข้าพื้นที่แคบๆอะไรเราก็อาจจะadjust ตัวตัวนี้นะครับแล้วก็ระยะของตัวตัวท่อของเราไฟของเราที่มันมี oscillation พวกสามารถที่จะ adjust ตามขนาดได้ตามความเหมาะสมนะครับตัวจุดที่คุณประดาวบอกว่าตัวนี้ครับไม่จำเป็นต้องสั่งแบตเตอรี่ที่ทางบริษัทก็ได้เราอาจจะไปของร้านที่เป็นช็อปพวกบิลลิ่งพวกอะไรอย่างเงี้ยของมิลวอกกี้นะครับก็สามารถที่จะซื้อได้มันก็จะเซฟในเรื่องของราคาครับผมก็จะเห็นว่าตัวอุปกรณ์หลังๆเนี่ยครับเขาก็จะเอาของตัวแบตเตอรี่พวกทูลทั่วไปครับเอามาใช้เพื่อที่จะลดปัญหาเวลาเราใช้งานแล้วแบตเตอรี่มันเสื่อม
เราต้องรอแบตเตอรี่ที่เป็นสเปเชียลแบตเตอรี่มาเปลี่ยนเนี่ยมันก็รอนานเราก็ไปที่ร้านนะครับเราก็สามารถที่ตรงนี้ได้นะครับในส่วนของตัวดิสเพย์นะครับมันจะมีดิสเพย์สองแบบด้วยกันก็คือใช้ต่อกับสายแล้วก็ตัวเป็นไวเลสนะครับเพื่อที่จะสะดวกในการโอเปเรตบางทีที่เราโอเปเรตมีคนโอเปเรต2 คนมันก็จะง่ายหน่อยไม่ต้องดูด้วยแล้วก็สแกนด้วยมันอาจจะทำให้ช้านะครับเราก็จะมีไอตัวไวเลสนะครับตัวนี้นะครับที่สามารถที่จะแสดงตัวข้อมูลต่างๆนะครับให้เราเห็นนะครับมันก็จะง่ายในการโอเปเรตนะครับผมอีกตัวหนึ่งก็จะต่อสายมันก็อาจจะสะดวกสำหรับที่คนที่ทำงานคนเดียวนะครับผมส่วนตัวนี้เองนะครับเราก็สามารถเป็นลักษณะตรงนี้นะครับเราก็จะตอนที่ยังไม่ได้ export X-ray มันก็จะเป็นรูปเป็น image just cut you for. So basically, we have like a KV. You can either, when it's connected wirelessly to the device, you can actually change the KV on the tablet actually. So now KV at low 40, and we go medium and high. Medium. Then we can go here and then apply. Medium apply. So it's not going. Am I? Is it because maybe because it's not connected? So, but because it's not connected to the device now. But when the device is connected, fully switched on, you will be able to like change everything on the fly, on the tablet itself. So again, there's a new update on the tablet, on the interface. So basically, this is running on a previous version. The latest version is more user-friendly. The interface you'll be able to like log in to galleries of the jobs that you've done. There will be small thumbnails that will be nice, similar to your phones, everything. So again, simple, and it's. We are going to change the TVs. So what is the advantage? Some different image. Yeah, it's normal radiography. Of course, you don't want to blast too much radiation going on. If it's just a low density material, you don't want to go high. It will be too much. It will like sort of like oversaturate the image. So you can play around. The good thing with this one is on the fly. It goes. You can change it on the fly. You don't need no processing time. You can process everything right now. Oh, image not good, and then you start maybe too high. Then you start medium, high. You can play around with all the settings: high kb, low MA, or high MA, low kb. It depends until you fine tune which image quality that you want. So that's the beauty with this one. You can set up here and here, and everything is like touchscreen. Everything is very intuitive. Sorry, this equipment now have a radiation source? No. Right now, it's an X-ray machine. So basically, it's turned off right now, and the trigger is also disconnected. So right now, there's it's not even turned off. The X-ray is an X-ray machine. No power, no switch, no power, no X-ray. And about radiation source that you install, radiation. This is an X-ray tube. So basically, it's just batteries. No sources. It's just an X-ray tube. Oh. So safe. With X-ray tube, power generation, off, on off. So that's why we need this battery to generate the tube. And how about temp surface can we scan? So far, I've seen cases with customer 100 Celsius surface. 100 surface. 100 on installation. with installation. So, but some customers I've seen they put Kevlar cover on this one just to take care of that. If not, you don't want to like squash the. But what's Jake? He told me, Jake. With scans with high temperature, you need to like manage your scans. You don't like too long of a scan. You scan for a bit and then you go out because
it also has a tube temperature over here. So it will tell you the tube temperature here. So if it's too hot, the tube might shut down itself to preserve itself. So basically, it does also like a trigger point to like, okay, this is too much. It's gonna shut down itself. So, and also one safety feature that you pull one shot, it's limit to 90 seconds because of radiation dose requirement. So you can record for 90 seconds and then the X-ray will switch off, and then you have to like release the trigger, 1, 2, and then scan again. So that I cannot. no one no one really can scan for 90 seconds for you start shaking everything. So yeah, again, what Jake is saying, the image stabilizer is very helpful. That means look like a spot inspection. Yes. Yeah. Temperatures covered. Right. And not IX, unfortunately. Some customers have asked me if explosion proof. No, because the minute we see an external battery like this, you won't be able to like get IX. Right? ครับผมก็อันนี้ก็เป็นการนำเสนอตัว operation นะครับในส่วนต่อมานะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตมาดูไปในส่วนของการนำเสนอตัว So we have another safety. ในส่วนของตัวสวิตเตอร์ตัวใหม่นะครับที่เป็นผลิตภัณฑ์ของทางเกาหลีนะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวสวิตเตอร์ตัวใหม่นะครับที่มีขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับเหมาะสำหรับออกไปใช้งานในภาคสนามนะครับไอตัวเคสซิ่งนะครับที่เห็นนะครับทำจากอลูมิเนียมนะครับมีความทนทานแข็งแรงนะครับสามารถไปใช้งานที่สมบุกสมบันนะครับเพราะว่าตัวนี้เองนะครับทางที่เกาหลีเองนะครับเขาดีไซน์สำหรับการใช้งานทางด้าน NDT โดยเฉพาะนะครับเขาก็จะดีไซน์ถึงความแข็งแรงและความทนทานของตัวอุปกรณ์เครื่องมือนะครับโดยตัวเครื่องมือตัวนี้นะครับก็จะมีปุ่มนะครับใช้งานง่ายนะครับก็คือจะมีปุ่มเปลี่ยนหน่วยนะครับอาจจะใช้หน่วยแรงเก้นหรือซีเวิร์ดนะครับเราสามารถกดปุ่มนี้นะครับค้างไว้พอตึ๊บปุ๊บหน่วยมันก็จะเปลี่ยนเป็นซีเวิร์ดนะครับกดอีกครั้งหนึ่งหน่วยก็จะเป็นแรงเก้นนะครับส่วนใหญ่ปัจจุบันเองเราก็จะใช้หน่วยที่เป็นตัวซีเวิร์ดนะครับผมตัวนี้เองปุ่มนี้เองก็คือจะเป็นเมนูต่างๆนะครับในการเซตอัพตรงกลางนะครับเป็นการเซตอัพข้อมูลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการดูข้อมูลจากที่เราบันทึกเอาไว้เราสามารถบันทึกปุ่มนี้นะครับสามารถบันทึกผลในการวัดได้ในแต่ละครั้งนะครับเก็บข้อมูลได้แล้วก็อาจจะทำเป็นเรคคอร์ดได้เวลาเราไปที่หน้างานอย่างเงี้ยเราดูระยะที่มันความปลอดภัยเนี่ยเราก็สามารถที่จะเก็บเรคคอร์ดได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะเซตอัพในส่วนของdue date ของ calibration ได้ว่า due date เนี่ยมันจะครบกำหนดเมื่อไหร่เพื่อที่จะรีมายเราว่าตัวเนี้ยมันต้องส่งไปสอบเทียบแล้วนะครับเพื่อไม่ให้ลืมนะครับส่วนปุ่มนี้นะครับก็ทำมาเป็นเหมือนวัดระยะครับเราสามารถกดปุ่มตัวนี้นะครับอันนี้นะครับผมเราก็สามารถที่จะโชว์นะครับว่าระยะที่ตำแหน่งที่เราวัดนะครับที่เราห่างจากไอตัวต้นกำเนิดรังสีนะครับว่ามีระยะตรงนี้นะครับสมมุติว่าระยะอยู่ที่ 3,800 นะครับไอตัวโดสเรทที่มันออกมาเนี่ยมันอยู่ที่กี่มิลลิซีเวิร์ดนะครับต่อชั่วโมงนะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวค่อนข้างเล็กกระทัดรัดนะครับสามารถที่จะใช้งานได้สะดวกนะครับมีตัวอุปกรณ์ที่เป็นรับเบอร์ที่กันกระแทกนะครับและมีสายคล้องนะครับเวลาเราไปทำงานมันก็จะสะดวกปกติเราก็จะถือสวิตมิเตอร์ใช่ไหมฮะตัวที่เป็นเหมือนแฮนด์เฮลใหญ่นิดนึงอาจจะบางที่อาจจะเป็นแบบเข็มหรือว่าอะไรแต่นี้คือมันมีค่อนข้างโรบัสทนไม่ดับนะครับทนทานนะครับอันนี้ก็แข็งแรงทนทานนะครับเหมาะสำหรับงานทางด้านNDT นะครับที่เขาดีไซน์มาตัวนี้ก็คือจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่อยู่ภายใต้ความร่วมมือของบริษัทที่เกาหลีกับทางด้าน Sentinel นะครับผม
ในส่วนของตัวอุปกรณ์ต่อมานะครับผมบางทีนะครับเราอาจจะต้องพกโดซิมิเตอร์นะครับเพื่อที่จะวัดไอตัว accumulate dose หรือไอตัวรังสีสะสมนะครับว่าไอตัวรังสีสะสมของเราเนี่ยอยู่ที่ปริมาณเท่าไหร่นะครับในกรณีที่เราต้องการทราบในส่วนของ dose rate เหมือนตัว servometer ตัวนี้มันจะทำงาน2ฟังก์ชันนะครับทั้งเป็น servometer ทั้ง pocket dosimeter ก็คือสามารถวัดค่าเป็น dose rate ได้และวัดเป็น accumulate dose ได้ตัวนี้จะเห็นว่ามันมีปุ่มแค่ปุ่มเดียวนะครับเรากดค้างไว้นะครับผมค้างไว้อันนี้นะครับมันก็จะขึ้นเมนูนะครับให้เราเลือกนะครับเมนูเราก็กดแบบช็อตนะครับมันก็สามารถเลือกเมนูไปตรงต่างๆได้นะครับอันนี้มันก็จะมีเมนูต่างๆนะครับในส่วนของถ้าเป็นรูปเฟืองก็คือการตั้งค่าต่างๆนะครับในส่วนของตัวนี้เรื่องสอนตัวนี้ก็คือออกเป็นเมนูนะครับตัวนี้ก็คือจะเป็นโหมดนะครับอย่างที่ผมบอกก็คือโหมดเป็นpersonal mode นะครับพอ personal mode ปุ๊บมันก็จะมีเป็นรูปสัญลักษณ์รูปคนขึ้นเราสามารถที่จะอ่านเป็นไอตัว accumulate dose เราได้ว่าตอนเนี้ยเราไปทำงานจ็อบเนี้ยทัสเนี้ยเราได้รับรังสีปริมาณเท่าไหร่นะครับตัวนี้ในกรณีที่เราต้องการวัดไอ้พื้นที่ว่าเรากั้นบริเวณพื้นที่ในการทำงานทางด้านรังสีว่าปลอดภัยไหมเราก็กดตรงนี้ค้างไว้นะครับแล้วก็สวิตช์โหมดไปที่โหมดตัว handheld mode มันก็จะเปลี่ยนหน่วยหรือว่าตัวดิสเพย์ให้เห็นนะครับตัวนี้เองมันก็จะมีตัวโมเดล3โมเดลหลักๆด้วยกันนะครับเดี๋ยวตอน summary เนี่ยผมอาจจะให้ดูรูปนะครับว่ามีโมเดลอะไรบ้างตัวนี้คือเป็นโมเดลPED นะครับ plus ตัว PED ก็คือ personal electronic dosimeter นะครับก็คือเขาย่อมาจากอันนี้เลยนะครับตัวนี้เป็นตัว plus ตัว plus คือจะมีตัวฟังก์ชันเสริมก็คือว่าตัวนี้มันมี GPS นะครับแล้วก็มีตัว Bluetooth module อยู่ข้างในตัว GPS เนี่ยมันไว้ทำอะไรคือสมมติว่าเราไปทำงานนะครับเวลาเราเกิดอะลามขึ้นหรือว่าไอตัวค่าตัวนี้มันอะลามขึ้นใช่ไหมครับมันก็จะไปโชว์ที่ดิสเพย์ที่เราคอนเนคกับไอตัวนี้ได้มันก็จะให้รู้ว่าตอนนี้คนที่ตรงณตำแหน่งเนี้ยเกิดอันตรายเกิดค่ารังสีที่สูงนะครับส่วนตัว Bluetooth เองก็คือมันจะ communication นะครับกับในส่วนของตัวถ้าใครใช้ไอตัวโมบายที่เป็น Android นะครับเราสามารถโหลดแอปที่เป็นตัว Android นะครับที่กับตัวโปรแกรมนี้คือไอตัวDot Vision นะครับเราสามารถที่จะต่อ Connect ตัวนี้ดูเป็น Real Time Monitor ได้ตัวนี้ก็คือจะมีออปชันค่อนข้างเยอะแต่ในกรณีที่เป็นพื้นที่ที่มีความเสี่ยงอย่าง refinery ใช่ไหมครับหรือพื้นที่ที่มีความเสี่ยงเกิดประกายไฟได้อะไรเงี้ยแต่เราจำเป็นต้องไปปฏิบัติงานทางด้านรังสีเนี่ยมันก็จะมีอีกโมเดลหนึ่งที่เป็นสีแดงมันจะเป็นโมเดลที่เป็น PDIS นะครับผมเดี๋ยวอาจจะให้ดูรูปตอนทำอีกทีอันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของตัว pocket dosimeter และ servometer ที่สามารถใช้งานเป็นall in one ได้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัว servometer ก็มีขนาดเล็กนะครับวันนี้อย่างที่คุณ BJ บอกก็คือตัวอุปกรณ์บนโต๊ะเนี่ยครับก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่ผลิตโดยทางเกาหลีนะครับไม่ว่าจะเป็นฟิล์มวิวเวอร์นะครับผมหรือตัวยกที่เอามานะครับตัวยกที่เอามาก็คือจะเป็นตัว AC ยกนะครับผมแล้วก็จะมีตัว UV backlight ที่สามารถconnect เข้ากับตัวแคนได้ที่เป็นไอตัว fluorescent นะครับผมตัวนี้ก็จะสะดวกเหมาะเวลาเราฉีดใช่ไหมครับเราก็ไม่ต้องแบบถือไอตัวไอกระบอกตัวนี้ด้วยแล้วก็ถือไอตัวกระป๋องด้วยมันก็จะ all in one นะครับผมแล้วก็จะมีตัวพวกUV backlight แบบต่างๆนะครับแบบ AC หรือว่าเป็นแบบตัว DC ซึ่ง DC อย่างที่ผมบอกว่าเดี๋ยวนี้เขาออกแบบมาให้แบตเตอรี่เนี่ยสามารถที่จะหาได้ทั่วไปในท้องตลาดนะครับ
เราก็สามารถที่จะซื้อแบตเตอรี่ตัวนี้ตามท้องตลาดตามช็อปต่างๆที่ขายพวกทูลลิ่งได้นะครับ มันก็จะสะดวกง่ายนะครับครับ ส่วนตัวสุดท้ายก็คือไอตัวสกานะครับตัวสกาตัวนี้นะครับผมตัวสกาตัวนี้นะครับก็คือเป็นรุ่นตัวสกาโปรนะครับตัวสกาโปรอย่างที่ทางคุณเฟิร์สบอกก็คือว่ามันจะเป็นตัวที่สามารถใช้งานนะครับในการถ่ายภาพรังสีนะครับในบริเวณที่เราสามารถจำกัดบริเวณพื้นที่แคบๆได้นะครับหรือเข้าไปทำงานในพื้นที่แคบๆได้นะครับโดยในตัวสกาเนี่ยมันจะมีตัวoutlet นะครับให้เลือก2แบบนะครับก็คือตัว outlet ที่ต่อกับไอตัวสายตัวนี้นะครับก็คือใช้สายเดียวกันกับ880ได้นะครับหรือตัวนี้ก็คือเขาเรียกว่าสกาโหมดจะเห็นว่าไอตัวสกาโหมดมันจะ connect นะครับ Let me show you. Yes. All right. So there's two modes of this. Okay. So one, this is our collimator. This is going to be for the scar mode. So basically, it's interchangeable. So you just put it here. Okay. The biggest one. The largest. All right. Right. So with this one, this is in scar mode. So it's interchangeable. So you have the flexibility of choosing when you have a scar job, then you can switch this into. And okay, if you notice, the rear is similar to the 880s. So basically, you use normal winding cables. Your 880 winding cable, it can be compatible to this one. So no issues for it. So again, the source would only travel from here to here. And you see it will go to this window. Okay. Okay, let's share. Again, maybe you can zoom. So this is going to be the beam port. The radiation will come only this, and it will be shielded in the back. And then this, you will position this on the pipe. So boom, radiation very low because it's short distance, everything. And the source wouldn't be traveling through a guide tube. But say if you don't have any scar jobs, before this, with the older version, it's only a scar projector, only one purpose. With this one, that's why it's scar pro, not as in the iPhone Pro Max or anything. This is just pro projector. So basically, you have a scar mode and also a projector mode. So again, with this one, you just replace this. How to hold this? But don't worry, with this one, it's very safe because there's a shutter. Sir, That's a shutter. how to hold? How to? Still stuck here. All right. If you see here, come closer. No source inside. Safe. So if you see down here, there's a window here. So this window, when you want to change between scar mode and also the projector mode, the shutter should be closed. If the shutter, okay, I'll show you everyone. Okay, watch. Okay, you won't be able. So you see that later, if because it's not connected here, because this shutter can open and close. But right now, because we can only take this one out when the shutter is closed. So it's for safety. Once you put this in, lock everything up, and then you can open the shutter. So everything is safe, and then you open the shutter for operation. But when you want to change between modes, you have to close the shutter. Only then you can take this one out.
if the say I'm gonna put this one in and then I'm gonna open the shutter. Opening it up, open, open. Hopefully, it's not gonna be able to be taken out for safety purposes. If not, you guys don't want anyone get overdose and unnecessary, right? So yeah. So then only when you close everything up, and then you can take this one out. Okay. Take the. Can I get the? So this is the projector. Same here. You put it in, and then you tighten everything and open the shutter. If the shutter is still open, even though you still this one all loose, you cannot take this one out. So safety for everyone. And the front is similar to the ADT on. Right? Open manually and close. Yes. And this is just a open. No tightening, no talk at all. It's just pushing in and out. I've seen cases where people yank everything out. So yeah, it's always fighting a bit. I have one. Oh, small one. Very dangerous. Inside pocket. So yeah. So that's how that's the scar then. So the rest will need to make sure that this mode everything goes as normal projector. Alright? But remember, SCAR is a technique. This is the SCAR Pro projector 1075. But as if we talk SCAR is a technique. We need to train how to wrap everything up. And I'll share with everyone later some pictures of me setting up. It will take some time, but the minute you're familiar in how to set up, you can tweak the right? Lighter, yeah, lighter because it's just a tungsten, a type A projector, no depleted uranium. But unfortunately, it can only be loaded with selenium. Max 81 uranium. But I guess, I said, even though selenium punches to a thinner wall range, but the thing is, I think a lot of piping within the range that is covered by selenium, and it's good with digital. If you guys are looking into doing digital using IPs, using channels, everything, selenium will be a great choice also. So again, if you don't have SCAR jobs, use it as a projector. If you have a SCAR job, just take it out and check it in with the SCAR. Right? ก็อันนี้ก็เป็นการเดโมให้เห็นนะครับว่าตัวผลิตภัณฑ์นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Open Vision SD แล้วก็ตัว Scar Pro นะครับมีการทำงานยังไงนะครับผมก็เดี๋ยวอันนี้ก็อาจจะขออนุญาตการจบเดโมไปก่อนนะครับเผื่อถ้าท่านใดสนใจเป็นกรณีพิเศษนะครับอยากให้ทางบริษัทเข้าไปนำเสนอก็สามารถติดต่อตอนจบงานได้นะครับว่าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมหรือต้องการให้ไปเดโมที่บริษัทหรือหน้างานนะครับสามารถเจอได้นะครับผมก็ช่วงเดโมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณมากครับ This one is just a veil on over here. So big pipes, small pipes, you can adjust so that you can sit on the pipe.